Bonswar bann kamarad morisien, se Shona Rodriguez. Jackie Célestin Grantin isi. Attendez un instant. Ok, bann kamarad, enn ti sega, ok, bien bon. Mo panse zot bien. Mo ti a kontan remersie zot pou mo laniverser yer, hein. Mo'nn pas enn tre bonn zourne, mo'nn dan lazwa, mo'nn mari kontan, parski pa toulezour ki gagn 70 an, bann kamarad. Anyway, mo'nn mari kontan seki finn pase, j'étais bien gâtée, hein, bann kamarad inn avoy mesaz, mo'nn gagn mesaz partou. Mo'nn gagn kado, mo'nn bien bwar sanpagn, tou inn bien pase, mersi Segner. Mintnan, mo ti a kontan partaz kelke soz avek vou, hein, parski mo finn inpe disturb yesterday, hein. Letan mo'nn ekout Shamin Korim Bacchus koze, li finn deporte from Dubai, hein. Sa se mo lopinion ke j'ai vu, hein, mo partaz sa avek zot. Dimoun ena drwa liberte expresion. Vre manti, mo bann kamarad? Politisien, si ou pa kapav aksepte kritik, parski ou dan lizie piblik, biensir, lev ou pake, ale. Parski ena lalwa difamasion, bann kamarad. Ou kapav gagn plis larzan olie ki ou kokin. Vre manti? Mo sagrin Shamin Korim Bacchus ki'nn deporte de Dubai. E pou mwa, li finn vinn enn somer aster. Bann minis ki'nn fer li perdi so bouse manze. Vre manti, bann kamarad? Zot bizin eskiz mwa, mo finn ekrir pou pratike, mo pratike ek mo mari, parski zot kone, mo koz kreol, me selman pou lir kreol bien difisil, hein. Me anyway, aster zot kontan. Ekout sa. Parski zot bann intousab, dapre seki mo trouve, bann minis laba, intousab, intousab. Aster, demin sa lamars la, akoz bann Morisien finn dibout lor zot lipie pou dir non a linzistis, bater fam, dimoun ki fer profi lor ladrog, pou touy nou bann zenn laba, ok? E kont linzistis, lozman, lasante, e pou gagn travay osi, se pa fasil, mo bann kamarad. Nou trouv nou bann zenn pe gagn plis depresion, ena pe rod fini ek zot lavi. Se bien tris tousala. Mo hope demin sa lamars la pou ena enn gran sanzman. Mo pou priye pou zot ankor. Fer lamars la dan lord. Dir seki ou panse, me selman pa zoure. Mo pou priye ankor demin. Ok. Mo hope zot finn bien konpran sa, hein. Mintnan, mo pou koz enn lot zafer, hein. Mo'nn get lames Per Laval. Kouma zot kone, mo ti koz about Per Laval kelke semenn de sela, mo krwar, about the squatters, hein. Mem mo ti dir, bann minis ti bizin pran leson ek Per Laval ek so bann pov. Vre manti, mo bann kamarad? Ha, ha, aster, mo pou partaz enn zafer ki'nn fatig mwa enn tipe. Letan mo ti trouv Kardinal Piat finn al get bann squatters ek so rob blan, bien abiye, mo pa ti trouv li ena enn serten konpasion anver zot. Zot kone, sa se mo lopinion a mwa, hein. Mo ti inpe etone, hein. Epi sa mo dir koumsa, dan presbiter, lakour legliz, tousala, dan bann hall, ena bann plas. Ti kapav fer sa bann la gagn ti lozman, hein. Anyway, leson tousa. Apre sa, dan lames, li'nn koze, li'nn fer so omili, e mo trouv drol, finn invit bann ipokrit, bann minis ki pena valer, mo kapav dir ou, pena, zot kriyel anver sa bann squatters la, inn donn permision pou kraz zot lakaz. Ziska ler mo ankor gagn, kouma pou kapav dir zot, enn nightmare, hein, kan je vois ça, pe kraz lakaz, pe zet zot frizider, zet tou deor, hein. Kot Kardinal Piat ti ete, mo bann zanfan? Mo sir zot, li ti kapav inn fer kiksoz pou li anpes bann la kraz lakaz. Vre manti, mo bann kamarad? Anyway, zour lames Per Laval, seki mo trouv enn zafer bien drol, mo krwar zot pou agree ek mwa, hein. Parski mwa, seki mo koze, mo obzerv boukou de soz, e osi mo priye avan mo koze. Parski mo ti dir depi avan, mo ti bien sagrin sa bann squatters la. Ziska mintnan, mo ankor upset, hein. Anyway, lor premie ban, e zot, dan tanp Bondie, finn invit bann dimoun ki fer kriyote o pov, e dan legliz Sint-Krwa, kot Per Laval ki finn devoue pou so bann pov. Apre sa, tou sa bann minis la, la, seki inn donn drwa mo krwar pou kraz lakaz isi la, e zot, mo trouv bann zafer ankor, mo kamarad. Mo pa enn fam bet, mwa. Kan ou al dan legliz, kan ou al dan tanp, kot ou ale, ou bizin ena respe. Parski mwa, mo enn katolik, mo ne katolik, mo pou mor katolik. Ok. Me sa pa anpes mwa al dan moske, al dan Buddhist temple, al dan Hindu temple, parski mo priye, ena enn sel Bondie, hein. Se pou latolerans, se pou sa, je suis interfaith osi. Ninport ki plas mo ale, mo santi mo Bondie la mwa, ok? Alor, kan mo al dan tanp, mo al dan moske, mo kouver mo latet, mo tir mo soulie, mo ena respe, mo ena respe, mo respekte sa tanp la, sa moske la, ok la. Sa bann minis la, bann kamarad, finn gagn premie ban. Enn pe get telefonn, lot pe koutsou-koutsou, dan lakaz, dan tanp Bondie, dan lakaz Bondie. Pe koze koutsou-koutsou, lot ek telefonn. On dirait enn plas teat pou zot. Ou kapav dir mwa, bann kamarad, ou trouv sa fair ou? Enn lot zafer ankor mo pou dir zot. Ti bizin, dan sa premie ban la, mo bann kamarad, zot pou agree ek mwa sa. Ti bizin invit bann squatters vini. Welcome zot dan lakaz Zezi. Welcome zot kot Per Laval inn ed so bann pov, mo bann kamarad. Bann squatters ti bizin dan premie ban. Pa sa bann zokris ki'nn fer kriyote avek human being kouma ou ek mwa. Hein? Pa koz bann la homeless, zot diferan ki mwa ek ou, zot parey kouma mwa ek ou. Me selman, zot pena lakaz. E ena ti pe atann pou gagn lakaz, pa finn gagne. Enn lot zafer ankor. Letan mo'nn ekout Kardinal koze, mo trouve Holy Spirit ek li, mo trouve Bondie, parski mo osi kan mo koze, mo pa finn prepar nanye, hein, mo vini, mo koze. And I speak God's word, ok? Li finn koze, mo'nn bien kontan, mo dir bravo pou li, bann la gagn kalot, kalot, kalot. Me letan mo kite, mo bann kamarad, sete vreman ridikil d'invite les hypocrites, les gens qui ont fait de la misère à ces pauvres-là. Kot Bruno Lorette, mo bann kamarad? Mo pa'nn tann so nom mansione, mwa. Ha, ha. Se li ki ti bizin guest of honor, parski li pe lager pou gagn enn lakorite dan sa pei la, ase diskriminasion, sorry, ase tret bann pov, ase tret zot koumsa. Li pe fight pou linzistis. C'est un envoi de Dieu. Il n'a pas été mentionné du tout, du tout, du tout. C'était les hypocrites qui étaient là. Les hypocrites, premie ban, dan lakaz Bondie. Hein? E kardinal la kone seki bann la inn fer. Kot li ti ete, mo bann kamarad? Dir mwa enn kou. Tro tar. Parski ena power as a Christian, as a head of the church, pou koze, dir bann, ekoute bann gouvernman, bann dimoun la, ena finn met deposit, pa pe atann, ou pa kapav fer bann la kraz lakaz koumsa. E zot, mo bann kamarad, dan listwar Moris, zame mo ti atann sa pou arive, hein. Mo dir ou fransman, hein. Sa m'a vraiment déçu, hein. E kardinal la finn al pran ak dese Per Laval, enn zafer bien easy, mo ti kapav fer sa mo mem. Wi, mo ti kapav fer sa. Pa enn big deal sa. Ki li pe tray pou fer? Pou li pas diber ek kardinal, li gagn premie ban, pe boufonn nou, mo bann kamarad. E kardinal la osi, it's a bit too late. Mo'nn kontan seki li'nn koze, mo pa pou deny that. Sete bien, bravo. Me mo bann kamarad, tro tar, tro tar, tro tar, tro tar. Li ti bizin aret sa depi avan. Sa mo kontan pou dakor ek mwa, mo bann kamarad. E osi bann ipokrit ki'nn fer mizer bann et imin, inn fer mizer bann zanfan Per Laval. Sa zour mo pou redir ankor, bann squatters ti bizin vinn dan premie ban. Hein? Sa ki ti bizin, pa bann ipokrit. Pe boufonn nou dan larelizion. Hein? Ou kapav dir mwa enn kou? Ki sa kardinal la pe gagne ankor sa? Hein? Dir mwa enn kou, bann kamarad. Letan mo'nn get sa, mo'nn priye zordi. Nou pou priye demin, parski mo bizin fer lapriyer demin pou Bruno. Lerla mo pe dir, me sa bann dimoun inportan la, ki finn reini lepep under one banner of love. Tou dimoun inn vinn enn sel. Pa finn mansionn li, mo bann kamarad. Kot li ti ete? Bruno, kot to ete, Bruno? Se twa ki ti bizin dan sa legliz la. Premie ban. Twa ek bann squatters. Pa sa bann ipokrit ki pena respe pou nou la. Bann ipokrit, mo dir zot. E zot, oh, parski mwa, mo dir ar fransman, pa flat mwa, hein. Mo ena respe pou ninport ki larelizion. Mo pou al dan zot tanp, dan zot moske, Buddhist temple, mo pou asize trankil, mo pou kouver mo latet, mo pou tir mo soulie, mo telefonn off, ok? Mo pou respekte, ok? Sa bann la pa finn ena okenn respe, eskize mwa, pa de respe. Sirtou enn fet Per Laval ki enn fet pou bann Morisien, ki aport de l'île Maurice, qui a beaucoup fait pour les Mauriciens et pour les pauvres. Mo ti dir enn fwa sa dan mo kozri, ki dan mo live chat mo ti dir, bann minis ti bizin pran lexanp Per Laval. Ti bizin pran lexanp Per Laval, swiv so pa, ed bann pov. Vreman, ti mo kamarad, ou pou agree ek mwa sa. Antouka, mo bann kamarad, mo bien sagrin seki mo'nn trouve la, e osi mo ti dir, apre kelke zour, bann squatter ti finn pa ti ena lakaz, mo ti al dir enn pov ti pe dormi kot katedral. Lerla mo ti dir, me kot sa kardinal la ete? Zezi, mem lepap, ti pou sorti, ti pou al lor semin, ti pou resevwar sa homeless la dan so salamanze, parski lepap dan Rom, mo bann kamarad, al lor semin leswar, al ek sa bann pov la. Li resevwar zot dan Vatikan, li manz ek zot. Eski kardinal la fer sa, li, mo kamarad? Ha, ha! Mo pa kone. Si li fer sa, dir mwa. Mo kone enn pake volonter dan Moris fer, ede, lerla ki mo ti dir. Mo ti dir, ok, enn dimoun ti ankoler ek mwa, dir mwa, mo pe koz bann spiritual brothers and sisters, bla, bla, bla. Eskize mwa. We are all spiritual one way or the other, my friends. The only thing, mo pena tit mon per, ma ser. Ha, ha. Me mo trouv boukou de soz, hein. Mo obzerv boukou de soz. A se moman la, mo dir, ok, kardinal pa kapav fer sa, me ena bann volonter, parski mo'nn travay pou bann homeless isi, mwa. Mo'nn feed bann homeless lor semin. Mo'nn kamarad ek zot. Mo'nn asize, mo finn koz ek zot, e ena dimoun ti bien ris ladan, hein. Zot vinn manz ek nou, kifer ou krwar? Parski zot pena kamarad, zot lonely. Alor, me seki mo pe trouve la, kardinal pe mars lame dan lame avek Jugnauth. Hein, pa pe trouv sa, mo kamarad? Asa mo tann dir, bizin demann zot eskiz. Demann eskiz pou fer? Zot ki bizin demann eskiz. Si vreman li ti ena enn leker, si li tande ki kardinal la finn dir, seki zot finn fer, ziska ler li pa kone kot li finn fote. Li pa ankor trouve, li aveg, li sourd. Li ti bizin debout pran sa mikro la ek sa kardinal koumsa, mo bann kamarad. Mo'nn tande ki ou'nn dir, mo bien sagrin, me mo pou sey fer le mie. Li pa'nn dir sa, mo kamarad, finn boufonn nou. Finn boufonn nou. Mem le kardinal osi la, hein. Mo dir ar fransman, mo pa pe ziz li, hein. Me mo ena drwa koze, hein. Ce que j'ai vu. Mo pe rakont seki mo'nn trouve, seki mo'nn tande, mo bann kamarad. Mo pa pe invant nanye, mwa. E mo'nn tann Bege koze, Edley Bege koze, e ou la, enn boug mari malin ankor sa. Li koz parey kouma mwa. Mo osi mo finn realiz sa. Se enn confirmation pou mwa, hein. Li ti, mo'nn ekout li koze, mo dir, non, Jackie, to bizin koze. To bizin dir vre, Jackie, mo ti dir. Li koze, me too late, my friend. Li ki li fer bann squatters. Li ena ek so rob blan, li pe debout, pena okenn konpasion. Ha, ha. Pena okenn konpasion, okenn larm finn verse. Trouv human being kouma li ek mwa. Parey, bann la kouma nou, hein. The only thing, zot pena lakaz, se tou, bann kamarad. Li pa finn compassionate pou zot. Les bann ti zanfan dormi anba latant. Hein. Apre, dan lakaz Bondie, zot bann la inn gagn kalot lor kalot. Seki mo'nn riye, mo dir, oh, gagn kalot lor kalot. Me enn kalot ki pena ni rim ni bon sans, oh my God. I don't know. I don't know if they will change. Me dimoun ki pe trouve fer kiksoz pou lakominote morisienn n'était pas là. Eski li ti la, Bruno? Fer mwa kone, mo bann kamarad, mo anvi kone si li ti la. Parski se enn anvwaye de Die. Dan listwar de Lil Moris, sel dimoun ki kapav reini tou bann nasion, relizion under one banner of love, pou fight, pou lager pou lazistis. Me il n'était pas là, mezami. Hein, hein. Antouka, bann kamarad, mo share sa avek zot. Avoy mwa enn ti comment si zot le. Demin matin, nou pou priye demin matin, parski bizin bien priye pou Bruno, pou Bondie protez li, pou Per Laval osi protez li, ki tou pas bien. Me mo hope bann la pou ekout kiksoz. Me omili la, yes, was okay, but I think it's too late. It's not worth it, my friend. Non, non. Ou pa invit dimoun dan ou salon, dan lakaz Bondie, bann dimoun ki'nn fer ou bann dimoun, ou bann Christian, ninport ki dan relizion dan zot matin, ou invit zot dan ou salon pou resevwar zot dan lakaz Zezi, dan so tanp. Dimoun ki finn bles lepep, lakominote morisienn, lepov. Zezi ti pou fout ou deor li, hein, enn par enn, bes sime ale, hein. Bien sa dir ou, hein. La, premie ban la, dimoun ki deserve ki ti ladan. Premie ban, se pou lepov, pou Bruno, pou bann dimoun ki fer travay volonter. Non pas les hypocrites qui sont venus bouffonner pendant la messe ek telefonn, pe koze koutiou koutiou. Anfin, mezami. Reflesi enn tipe, mo bann kamarad, panse seki mo finn dir zot. Mo pa finn radote, hein, mo dir laverite, hein. Kouma sa garson, ki mo dir so nom? Shamin Corinne Bacchus la. E zot, pov garson, mo get li, mo mari sagrin. Hein? Deport li de Dubai, san so fam. Me ki pe arive sa, mo bann kamarad? Ki sa bann dimoun la pe rod fer, mo bann kamarad? Ki sa bann dimoun la pe rod fer? Detrir lafami? E zot tou. Me mo dir koumsa, lor sa Facebook page la, mo trouve ena dimoun koz mari pa bon pou sa bann minis la, hein? Mari pa bon ditou. Mari pa bon, pa koz zot finn maltret sa bann minis la. Pou sa boug la, seki li fer, mo pa krwar li fer kiksoz extraordiner, hein. Parce que les commentaires que je vois, les gens disent sur les ministres, hein, c'est intenable sometimes, I wouldn't say it. Moi, ce que j'ai dit, ce que j'ai vu de mes yeux, ce que j'ai lu, mo ena drwa fer komanter, et c'est la vérité ce que je vous dis. C'est une insulte, hein, une insulte. Une insulte, Per Laval pa pou agree ek sa, ni Zezi, hein. Ah non, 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 non. Non, non, non. Pensez aux pauvres, bann pov ki vinn dan premie ban, bann kamarad. Bruno Lorette, bann maser ki fer travay volonter, ki travay dir, ki al feed bann homeless. Sa ki dimoun nou met dan premie ban, ki pou respekte. Pa bann dimoun ki finn hurt lakominote morisienn, inn kraz lakaz dimoun. Ha ha, bann kamarad, mazinn seki mo finn dir zot. Anfin, seki mo'nn koze, mo'nn dir bien seki mo finn koze, laverite from my heart. Mo pa finn koz manti lor personn, ni kontradik personn, me mo panse mo ena drwa mo lopinion. Yes, yeah. Sirtou dan lakaz Bondie, mo ena drwa. Ok, bann kamarad, portez-vous bien. Demin pou lamars, pa bliye, konport zot bien. Make your voice heard, ok? Ekoute bien ki zot pou dir demin ki pou arive. E mars dan lord. Pa zoure. Demin matin, je vais prier pour vous. Nou va rekoze ankor, bann kamarad. Avoy mwa enn ti komanter, zot kapav, ok? Pans bien, Jésus vous aime bien, Per Laval vous aime bien, me li pa kontan dan so legliz ki'nn arive, ok? C'est pas la place des hypocrites. C'est pas la place pour les gens qui ont blessé les pauvres. Non, c'est pas la place, mes amis. Sorry, sorry. Ok? Love you all. Anyway, enn gran mersi pou tou bann birthday wishes ki mo'nn gagne yer. Mo'nn mari kontan. Mo santi mwa vreman happy. Je suis vraiment aimée de mes amis autour du monde, hein. Me ena osi pa kontan, mo pa fer nanye. Zot pa kontan parski mo dir laverite. Eh, it doesn't matter. Me seki pli inportan, Jesus loves me and Jesus loves you. Ok? Demin nou a priye, bann kamarad. Portez-vous bien. Au revoir.